Malawi Today. Lankhule ndi amalawi wonse kunena kuti mdziko muno mwachitika nkhani ziwiri zitatu zimene sitingalole kuti tingoyamba kuyankhula zimene tabwera nazo koma tisanayankhulepo mwina kuyika mlomo pa nkhani zikuluzikulu ngati zimenezo. Nkhani yoyamba ndi nkhani imene ikuchitika kulowa Shire, Msanje and Chikwawa. Kufikira pano apolisi amanga anthu 43 omwe 16 mwa iwo akuyembekezeka kuyankha mlandu ofalitsa nkhani zabodza ndipo 27 akuyembekezeka kuyankha milandu yakupha. Ife ngati anthu amene timalimbikitsa ulamuliro wabwino komanso maufulu a anthu ndife okhumudwa ndi zimene taona kuti anthu ayamba kumaukira anthu anzawo pa nkhani zongomva zongoyenda, nkhani zosatsimikizika, nkhani zokhuzana ndi kusowa kwa ziwalo kwa munthu, ndi nkhani yosamvetsetseka chifukwa chonena kuti palibe amene angabe chiwalo cha anzake kungodutsana naye kaya wina ali panjinga wina nkumubera chiwalo iwe wandibera chiwalo ayi. Nkhani izi ndi zofunika ndithu amalawi, tiyeni ndithu tilolerane komanso tikondane, chikondi chikhale patsogolo. Ndikukhulupirira kuti palanda lena amasangalala zinthu izi zikamachitika, koma ndithu amalawi tisafike poma chotsa moyo wa nzathu chifukwa kuchotsa moyo wa munthu ndikulakwira malamulo a dziko komanso kulakwira malamulo a chipembedzo. Ife ndi amalawi timakhulupirira kuti dziko lathu it's a God fearing nation, sitikuyenera kumakhala zinyama pakati pa wina ndi nzake. So ine ndikudzudzula mchitidwe umene wachitika ku Chikwawa, koma ndili pomwepo ndithokozenso boma chifukwa cha zimene achita kupita kumene kuja mwansanga kukathandiza kuwadziwitsa anthu kuti izi sizoyenera, tikuyenera kukhala okondana wina ndi nzake. Koma asasire pompa aboma ndiwapemphe kunena kuti nawonso atipatse ife gawo ngati amabungwe kuti tipite kumene kuja tikacheze ndi mafumu, atsogoleri a mipingo, kuti tiwaphunzitse anthu athu m'midzimu kunena kuti tonsefe ndife abale, timangosiyana mayina koma tonse ndi amalawi, tisachotse moyo wa munthu. Nkhani yachiwiri ina yangochitika dzulodzulo ku Lilongwe, tsiku limene timakumbukira father and founder of this republic Dr. H. Kamuzu Banda. It's very unfortunate, ndizomwe taona zosakhala bwino. Choyambirira funso limene tinayeno lokhala nalo nkufunsa kuti kodi mwambo umene uja ndi mwambo wanji, kodi umayenera uyende mwa mtundu wanji. That was a national event. Pokhala national event amene amatsogolera ndi boma limene lilipo mnthawi imeneyo. Koma ndinaona kunena ngati kuti chimene chikuvuta kwambiri ndi kutsimikiza kuti kodi ineyo panopa ndine ndani. Amalawi tiye tizivomereza status imene tili, ndikuyankhula izi ni jeno. Kaya iweyo udali mtsogoleri koma nthawi imeneyo siwe mtsogoleriso, ukuyenera ndithu kupereka ulemu kwa amene akutsogolera nthawi imeneyo. Chifukwa mwambo uja amene kuti atsogolera abomawo anawadziwitsa. Naona kuti anthu ena otsutsa boma, leader of opposition anali pomwepo, mwambo unachitika ndithu, koma choma tisogulu lina linyamuke kuyamba kuyenda chifukwa malamulo mwathu kungonyamuka chigulu kumayenda mtauni and former president kupezeka ali pomwepo zimapereka chithunzi china chake. So apolisi so pamene pajasangango kusiyana akuyenera kuti akufunseni tumupita kuti. So tiwapempha president Chakwera atsimikize tsopano avomereze kuti pakali pano ndi former president, apereke mpata kuboma limene lilipoli kuti nawonso adzitha kupereka chitsogozo chabwino chifukwa chonena kuti dziko muno chimene tikufuna kwambiri ndi mtendere, bata ndi mtendere. Koma zikamachitika kuti no mwambo ya boma kumalowetsamo ndale ndekuti sitichita bwino ngati dziko, mapeto ake pali mwambi onena kuti njovu zikamamenyana umavutika ndi udzu. Sitikufuna anthu muno adzidandaula ndi nkhani ngati zimenezo. Tiwapemphe ndithu adindo kuti atithandize ndithu avomereze kuti nthawi yawo idapita, nthawi ino ndiyo kuti eraso agwirepo ntchito. Ndikunena izi daladala kunena kuti tiyeni kunjako tiziphunzitsana ziwiri zitatu. Nkhani ya number 3 ndiyo khuzana misonkho ya EIS, not misonkho but ndondomeko yotolera misonkho imene kuchedwa electronic invoicing system. Sinsonkho ayi Malawi. EIS sinsonkho. EIS ndi ndondomeko chabe imene yabwera kuti no ite kutolera bwino misonkho. VAT timalipira ndinu ndine amene ali amashopu awa
amangotitengera vati nkukatiperekera kwa MRA. So panalibe zifukwa zenizeni zimene noti mayenera kumakangana kuti ayi abweretsa misonkho yatsopano, palibe za misonkho yatsopano. Iyi ndi civic education chabe imene naona ngati ndiyankhulepo mwina tisanalowe mu nkhani yathu ya lero kutengera ndi zimene tikudutsamo ngati dziko. Thank ya ziko kwambiri ine kuthandizira kuti chuma chipitirebe kuyenda bwino. Ndingofuna ndipemphe boma la Professor Arthur Peter Mutharika ndi cabinet zawo kuna kuti ndziko muno pasaka 5 panali negligence ya kuma irrigation komanso makash crop amene anayiwalidwa. Ndiye mokomera kuti Malawi tizimba bero koma ndipemphe unduna wa zaulimi kuna kuti uchilimike kudzutsanso maskimu onse amene anayiwalidwa komanso uwonjezereso kufufuza makash crop amene anthu anasiya kulima. Mwachitsanzo tikumadandaula fertilizer akumakwera zinthu zimenezo ndizomveka chifoti fertilizer sitipanga muno Malawi. Eni yake wakayamba nkhondo ngati zimene zikuchitikazi ndamachingirana at Strait of Hormuz, mapeto ake nkumakhala indirect effect ife. Ndiye ndingopempha mobwereza anduna agriculture kumene muliko kaya mukumva press briefing kaya mumvera nkhani, kuli mbewu ya tsabora, kuli mbewu ya soya, mbewu zosiyana mutachilimika. Mwachitsanzo ngati chinangwa chomwera tii madera ena chinasoweratu, mupeze marketings aja mukapereke delivery anthu adzutsenso ulimi umene uja kuti kukoma uku kwa economy kupitirire. Zikomo kwambiri pamene mukupitiriza kudzutsa chuma cha Malawi aboma la DPP. Choyambirira ndithokoze kwambiri Comrade Kambanje ndi the citizens komanso akuluakulu amene tonse tili kuno kutsogolo komanso nonse media. Sindikuchitenga chinthu chimene chikukhala chophweka koma chinthu chofunika kwambiri. Ineyo kumama kuno mundilole kwambiri ndiyankhule ndi Amalawi amene mukutionera komanso amene mukutimvera. Nkhani imene ndimafuna kunena kwambiri ndionena kuti dziko lino ndi lathu tonse, ndi dziko la Malawi. Ngakhale mwana amene akubadwa ku Queens pakali pano kaya ku Kamuzu Central Hospital angakhalenso ku Zomba Hospital ndi kwina kuli konseko kaya ndi kundeka kwa Nanzunga ndi Malawi. Chuma chimene chikupezeka mdziko muno, chilichonse chimene chikupezeka mdziko muno chikuchita belong kwa amene yoyo, kusonyeza kuti iyeyo ndi Malawi. Koma vuto limene tikuliona ku Malawi kunoko tikupanga phada, tikusewera kwambiri pa nkhani ya malamulo. Pa 14 May taona zimene zinachitika ku Lilongwe kuja. A president anasankha munthu amene akuyena kukachita represent ku mwambo umene unali kumene kujako. Koma tikupeza kuti ena chifukwa chonena kuti ichi ndi changa nde akupita kumene kujako kumakayambisa zimene zimachitika zija. Nkupezeka former president akuthidwa tear gas. Zimene mukaziyangana zimene zijazo kumaiko anzathu zimakanga ndi zinthu zopanda ulemu. Pamene ponena amanena kuti zimene ndi ndale, chinthu chimene chili chibwana cha Mchombolende. Ifeyo ngati amabungwe tikudzudzula mchitidwe umene uwo kuti tizilemekeza malamulo. Posachedwa apa taona president analamula kuti ma-institutions ena achoke ku Lilongwe abwerere kuno ku Blantyre pa zifukwa zomveka bwino, kunena kuti kumene kuja makhala ku rent kunoko kuli malo awo. Nawo tinaona ameki akukanitsitsa kunena kuti ife kumene kusitibwera mpaka kumapita ku court. Zimene zikuonesa kuti ndi chibwana cha Mchombolende, sitikulemekeza malamulo. Tinasankha Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September 2025. Wina aliyense akuyenera kuti alemekeze malamulo. Malamulo ali mmanja kapena kuti maki ali mmanja mwa Professor Peter Mutharika. Sitikunena kuti yeye ndi oyera kapena kuti yeye ndi odziwa 100%. Iyayi sitikutero. Pali zina zimene tikuyenera kuti tikamayenda tizinena kuti apa sipali bwino, popita chitsogolo tipange izi ndi izi. Koma zikuonesa kuti no talowetsa dziko linoli chibwana. Ifeyo ngati amabungwe tikupempha kuti mchitidwe umene uwo zimene zizo ayi. Piti nkhani ya economy monga alongosolera anzanga amene tili kutsogolo kunena kuti
ngani ya economy bolako amati nkhasako poyerekeza ndi mmene zinalili dzana. Ndiye timanena kunena kuti Amalawi ine ndi mmodzi amene nakayita kuona kumachinga akudya chitedze. So zinthu zija pakali panopa zikuoneka kuti zasinthako. So timanena kuti Amalawi amene mukutionera tiyeni tigwire ntchito ndipo limene lilipoli likalakwitsa tizidzudzula kumapita chitsogolo. Pomaliza ndimafuna ndipemphe boma kunena kuti kuli ngongole zimene zikubwera za madefu apereke ngongole zimenezi ngati kutheka popanda kuyang'anira chipani potengera kuti tonsefe ndi Amalawi. Komanso ndimafuna ndipemphe kwambiri ku Eskom komanso ku Water Board kunena kuti pena zinthu zimakanga zikuyenda pena zikumavuta nkhani ya magetsi kwambiri ndionena kuti mmene akuvutira makala panopa zikuoneka kuti zikuvutira. So timapempha kunena kuti mwina magetsi wazitakhala zikulongosoka kuphikira azitha kuphikira ku magetsiko. Komanso nkhani ya madzi tione kuti kodi madzi oziyenda bwanji chifukwa mukaona makwalamo zina zikumakanga zikuvuta. Koma ndikukhulupirira kuti ndi utsogoleri wa Professor Peter Mutharika tikagwirana manja tonse ngati Amalawi zinthu ziyenda bwino. Zikomo kwambiri. Potirya mphongo tikupita kumapeto tipereka kwa comrade Nakoma kuti no atiyankhuleso based on zimene tikukamba. Zikomo kwambiri Amalawi ndimafuna ndisakutengereni nyengo yaitali ndingopanga kasamare. Mdziko la Malawi tili ndi chuma chimene chikhoza kutiyendetsa kumazima la kuika chifukwa cha corruption. Ndiye timafuna tinene kunena kuti pamene tikunena kuti zinthu zayamba kusonya zinthu zayamba kuchoka kwina kuja kumapita kwa bwino amene ananena comrade Bamus tipemphe amene akusamala chumawo kuti aonesese kuti katangale asakhalepo. Chifukwa World Bank imanena kuti 30% ya zimene timapeza ku Malawi kuno zimapita m'matumba mwa anthu. Zimenezi ndithu zilipo. Akambanja ananena kani ya misonkho. Timanena kuti munthu apereke msonkho ndiye kuti akuona mmene msonkho ukukwirira ntchito. Pamene misonkho ikukwirira ntchito kukonza misewu yathu, kugula mankhwala ndi zina zambiri zinthu kumasintha, Amalawi azakhala panzere kukapereka msonkho wokha ndiponso sitakakamiza. Koma timafuna ndithu tipemphe Professor Mutharika mmene angapanga kampeni. One of the manifesto ananena kuti azathesa katangale kuti wina aliyense amene apanga katangale kandi ndani sazamuyikira kumbuyo munthu. Therefore tifuna tione anthu amene anapanga katangale pali munga ngati ma issues akusalima sugar. Tinamva kuti kumene kunali ma issues corruption. Kodi apolisi kapena boma mukutani simufuna kumanga anthu amenewo. Kodi andale simumangana tifuna tikufunseni zimenezo ngati amabungo musi ya boma. Ndiyefe tifuna tipange ndithu kalikiliki kusatira milandu yonse ya corruption. Kuti kodi anthu amene anachulidwa kodi ikuyenda bwanji. Inu munthu wa moyo angakafusake fertilizer kubuchale nkumusiya. That is corruption. We want the people who are responsible. Anti-Corruption Bureau should do something, and if ngati ma citizens tione anthu amene anasokoneza zinthu akulowa ndithu akumangidwa. Chifukwa timaganiza kuti andale simumangana. If ngati amabungo musi ya boma panopa tikunena kuti enough is enough. Anthu amene anakhuzidwa ndi milandu ya katangale afufuzidwe. Anti-Corruption Bureau ipasidwe ndalama zokwanira. Chifukwa Anti-Corruption Bureau imeneyi zaka 5 zapita zija tinaona Anti-Corruption Bureau chief akutekedwa mamawa ali mapijama. Izi situfunanso zichitike pano. Boma lipange fund Anti-Corruption Bureau kuti Anti-Corruption Bureau ikhale ndi mano ndipo manowo akhale ndithu achisulo. Chifukwa ndalama za Malawi zikuonongeka. Timafuna tithokoze kunena kuti miyezi 7 imene Professor Mutharika walamulira mmene anena mavuto pamusi zikuoneka ngati tikuchoka kumene tinali tikupita ku direction yabwino. Anthu nonse amene mugwirira ntchito Professor Peter Mutharika mugwireni zanja kuti zinthuzi zilongosoke Amalawi asembere koma. Kodi Amalawi tizakhalira kulira dziko lino silingapite chisogolo. You go to Tanzania dziko lipita chisogolo. Mupite ku Zambia dziko lipita kusogolo. Kuno kwathu kodi tayima pati. Anthu anakachita kumubweresa Professor atapuma. Chifukwa tinaona mu chinthu china chake mwa profesayo. Ndiye tikunena kuti direction imene mwatenga Professor Arthur Peter Mutharika kuti mukonze dziko lino ndi nduna zanu pitirizani koma mumange anthu amene amakhuzidwa ndi corruption. Zikomo kwambiri Amalawi. Zikomo kwambiri Amalawi. Ndabwera pano pa nkhani za mdziko muno mogwirizana ndi anzanga. Choyambirira ndifuna kukamba za atsogoleri azipembedzo, atsogoleri a mipingo. Tikuyenera tidzuke limodzi ndi kudzudzula mchitidwe umene unali mu zaka za 2020 kufikira zaka 25. Tinakhala mu dziko la ziwawa,
mziko losakomera munthu aliyense amene adzudzule boma. Ndeno lero pano boma lasintha, koma zikuone kuti anthu amene amakonda ziwawa afuna apitirizebe ndi ziwawa. Ndifuna ndiutengereni ngati mtumiki wa Mulungu pa Baibulo kuchokera pa Deuteronomy chapter 19 verse ya 15. Pamene Mulungu akudana ndi violence, pamene Mulungu amanena kuti say no to violence. Komanso ndifuna kukamba nkhani ya kuchikwawa, atsogoleri ama civil society, komanso atsogoleri a mipingo, tiye titenge gawo kudzudzula, komanso tiphunzitse anthu, chifukwa choti Baibulo limatiwuzanso zaunena kuti ngati pachitika china chake, there should be witness, there should be investigation, and there should be judgment. Ndiye tizisire ntchito zina m'manja mwa oweruza dziko lino, oweruza milandu kuti athe kuweruza. Ndifuna ndiyankhule ku nkhani ya Amalawi Congress Party. Tiye tivomereze boma linasintha. Boma lili pano ndi boma la President APM Peter Mutharika. Tirese tikane ziwawa ku Malawi Congress Party, ifenso Amalawi tikukana ziwawa. Tifunanso tinene ndi kupemphera ku dziko lino la Malawi, kunena kuti Malawi tonse tigwirane manja, tipemphere mosusana ndi ziwawa zimene zili mdziko la South Africa. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Pastor Victor. Mungu umba nkota, potino tafika kumalechereche tsopano azokambirana zathu press conference imene tinali nayo. Ife a concerned citizens, the people power movement, tizakhalabe pamenepo kulankhula zokhazo zimene zili zoonazo. Chilungamo chizikhala maliseke. Osati maliseke akumayankhula anthu kuti akubedwa aja. Tisapekerane bodza. Andi Malawi muno mwachuluka nkhani zopeka. Tiye tisamalitse apolisi tithandizeni. Nkhani zopeka. Kumakla kaya kuti ino adindo wonetsetsani kuti noti kuthana ndi nkhani zimene anthu akungoziganizira m'midzimo ndikuyamba kuchitira chipongwe anthu osalakwa. Ndife amodzi, tiye tilimbikitse bata ndi mtendere. Tipempheso azipani. Zipani zonse mdziko muno, chonde tiye tilemekeze ulamuliro umene ulipo pano. Boma limasintha. Maboma abwera, maboma apita. Iweyo ngati unali mtsogoleri wa dziko, ulendo wapita uja. Pano pasiwenso mtsogoleri wa dziko. Chivomereze chimenecho. Chifukwa chimene chimativuta kwambiri anthu fe nkuvomereza. Ukakhala ulibe ndiwo nyumba, vomera kuti lero ndiwo ndilibe koma usabe nkhuku zawena. Ulakwa. Ndeti tivomereza chimene tili. Lero sungayendeso ndi mipando yofira. Vomera chimenecho. Lero sungayankhuleso apolisi aja kwauza kuti kantireni utsi Edward sizitheka. Koma polisi yake ndiyo mweyo. Tiye gasi wathira former president apolisi uja. Adagula okha former president iwo. Koma nthawi ya lero sizikuloledwa kuti iwowo angawatchinjiriza apolisi kugwira ntchito yawo. Tilole ndithu tilemekeze malamulo mdziko muno. Kamuzu Day ndi National Day. Ngati Amalawi tinayenera kubwera pamodzi osalowetsa ndale ya. Ife mulilongwe timakanizidwa kuyenda titapempha. Chikalata tili nacho m'manja nkutidwa tiye gas. One time we were arrested. Kwa lawyer, tili panja pa lawyer, kumangidwa. Chilolezo chilipo, koma wina wa business wosadziwika bwino atatenga injunction usiku. Zimachitika mdziko muno. Ife tinamangidwa. Ajabola anzathu aja ndimati bola anzathu atiye gasi yeka. Ife timakhala kumaula. Koma talolezedwa. So, titiupa nthawi. Titilemekeza nthawi. Nthawi imakwana. Tilemekeze ndithu. Ine ndikukumbukira President Professor Mutharika ataluza mu 2020 chisankho chicha chinaenda mosadziwika bwino chicha. Adavomera. Mwantendere kukakhala umangochi. Nkumaona ndithu nsomba zikutani, chani zikutani, kusiya ena ayendetse dziko. Awa nchani nanga? Tsiku lililonse afuna pansewu. Kuyenda ndi chigulu mtauni. Kosadziwika kuti mupita kuti. Kodi maliro to amakhala ndi eni wake? Anamalira, anamfedwa. Sungapite kumanda kuti ndifuna ukayika nkhata, osayifunsa mfumu ya mmudzimo kuti ndukayika nkhata.
traditionally mambo yathu zimenezo sizololedwa. Titsatire malamulo ndithu, palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Ukumbukira kuti umalowa apa ngati president wa dziko, koma ngati udachoka pa mpandopo sulowaponso ngati president wa dziko. Ayi, tichivomereze chimenecho. Tilolerane, tikonde dziko lathu. Thank you so much. This is the end of our press briefing. Uko kunali kungoyikira ndemanga kuti at least tizidziwa kuti tikuchita chani. Ndithokoze kwambiri anzathu amabungwe ena amene munavomera kuti iyayi akambanje muli ndi press conference ife tikujoinani fa mukukambazo tugwizana nanu. Ulendo wina tikakufunsanisoni Astaxi, Alaiton Mangochi, mfumu ya Ndodo, tikakufunani ndithu mubwere kuti tikambisane pano. Amavuto pamuzi nthawi zonse ndithokozeni, timakhala nanu. Timafuna mutiunikire kwambiri makamaka pa nkhani zokhuzana ndi zachumazi. Chifukwa kunjako anthu akunamizidwa, kuuzidwa mabodza. Ino si nthawi ya mabodza iya. Nchifukwa chake timabweresanso anthu ena amene akuzimvetsetsa nkhani za mafutazo. Tithokoze kwambiri bwana pamuzi. Komanso Aida Mazinga, amayi mwayimirira azimayi onse mdziko muno. Nzofunikira kwambiri. Azimayi ndi amene amadandaula kukumana ndi mavuto kwambiri. Kumapetoko nthokoze kwambiri achapeso nanga. Munthu amene wandiphunzitsa zimene tikuchita panozi. Comrade Nakoma. Thokoze kwambiri. Thokozeso abusa Nyanyaliwa. Nthawi zonse mmapezeka. Andi SG Bambo Mataka. Thank you so much. I think it's the Kalason nthawi ya mafunso ifaja nthawi. This is a live broadcast. Tingo khala ndi one on one. Ndikutseka msonkhano watu. Over to you, moderator. Thank you. Thank you so much. I think by design, every press briefing is supposed to have questions, but as the chair has already said, that we can have one-on-one. So members of the press, you can decide where we can have the interview. Yeah. So we not have another opportunity. I think this is the right time to, yeah. So let me also ask to end our Timalizens modere ansonkhano atwankano mene mabungu osiyanasiyana nakonza muno muzinda Blantyre ayankulapo zinthu zambiri zokhuza mene chikuyendera chuma cha dziko lino. Ndikupita kuti masatira bwino msonkhano menewu komanso kuonera kuchokera ku Kanema Times komanso mwina pa Facebook page ya Times. Ndine Isaac Salima ndikuti pitizana kuonera program ino osatira pano pa Kanema Times. limene titsadya zokoma zochokera abweraponso kuyankhula kumbali ya azimayi. Chifukwa azimayi ndi amene tu amaona kwambiri kuti kodi zinthu dziko muno zikukhala bwanji. Amene abweranso Astaxi azayankhulanso nkhani yokhuzana ndi achinyamata. Ndiye nkhani ya zipembedzo tiliso ndi Pastor Victor Nyanyaliwa apa atiyankhuliranso. Let me hand over the mic to Comrade Bamusi. Thank you so much. Thank you very much. Zikuma kwambiri Bambo Kambanje komanso mamulumuzana onse concerned citizens ndi mabungwe ena amene si aboma ma civil society amene muli kutsogolo kuno. Ine ndikuthokozeni kwambiri pondiyitana mwapaderadera kuti ndizakhale nanu so that I can explain the technical issues about the statement imene mwatulusa imene kuti the state of the economy. So once again for having me. I do support civil society groups muzochitika ngati zotere. So this is one of my tasks today. Choyamba mwakambapo za inflation. Now nimafuna ndilongosole motere kuti tikati inflation timatanthauza mlingo wakukwera kwa mitengo ya katundu kapena mlingo wakatsikidwe ka mitengo ya katundu. Inflation umawerengesedwera pamwezi ndi bungwe lotchedwa National Statistics Office NSO imene likulu lake lili kuzomba. Ndiye tikapanga compare mu zaka 5 zapitazi, because I'll do my presentation 5 minutes imeneyi ngati timati comparative analysis. Tinganene kuti chiyerekezo kuchokera zaka 5 kuchokera 2020
kufika 2025 kodi mitengo ya katundu imakwera motani? What was the rate of inflation? Nanga panopa ziri motani? So quickly, kumbali imene yoyo, in 2020 inflation was timanena kuti ma single digits, between 8% and 9%. Ndiye kuti mlingo wakakweredwe ka katundu pa msika unali ochepa kwambiri. Katundu samakwera mtengo mothamanga, ndi zimene zikutanthauzidwa ndi 8%. 8%. Koma pamene timamaliza chaka cha 2025 ndiye padusa zaka 5, inflation inapezeka kuti inafika pa 35%. Koma mu chaka cha 2024 ndi pamene zinali zowawitsa kwambiri kuti mitengo ya katundu inayamba kumakwera mowirikiza kwambiri, motero kuti mmashopo ena mwina tsiku ndi tsiku, almost on a daily basis, imapezeka kuti mitengo ya katundu ikukwera kwambiri. Kuyambira chaka cha 2024 mpaka lano mmene timapherezera pa 2025 ndi pamene kakweredwe ka mtengo wa zakudya, food inflation, mpaka inafika pa 40%. Food inflation inafika pa 40%. Chifukwanso inflation imayikidwa pawiri, pali nani food inflation ndi food inflation. Mtengo wa zakudya ndi mtengo wa zinthu omwe si zakudya. Ndiye kumbali ya chakudyayi ndi chimanga chimene chimakhala chimalemerera kwambiri mu masamu amenewa owerengesera mlingo wa inflation. So the price of maize hit 100,000 kwacha at some point between 2024 and 2025. Ndiye zimenezi tikuwerekezano ndi pano kuti inflation yo after the elections, after President Professor Arthur Peter Mutharika won the elections pa 16 September chaka chatha chija, inflation inayamba kutsika instantly kuchokera mwezi omwe uja wa September, October, November. Inflation yo inaamba kusika kuchoka no pa 35% kufika pa 28%, miezi itatu yomweyo. Chimene chinachititsa kwambiri according to our analysis ndi kapezekedwe ka chakudya. So it happened that the Mutharika administration anayika ndondomeko ya padera yokuti immediately kungodusa pa chisankho paja boma linaitanisa 200,000 metric tons of maize kuchokera ku Zambia. Ndiye chimanga chimenechi chakhala chikulowa mpaka napano chikulowabe. Ndiye chamangitsano kuti mitengo ya chimanga itsike kwambiri. Pamene mitengo ya chimanga ikutsika kwambiri, chimanga chinanso chikuchokera m'minda likunena pano, and easy zikuchititsano kuti inflation makamaka food inflation tunena pano yatsika kuchokera pa 40% mu ulamuliro wapita uja kufika no pa 22% right now as we speak. So you can confirm that Nima Statistics and National Statistics Office. So what does that mean? Zikutanthauza kuti amalawi chidwi chatu cha tutsopano sichikhala po matanthawi kumasakasaka chakudya, kusiya zonse zochita za pa umunthu, kusiya ma business zonse kumakasaka kumalimbirana chakudya. Ndiye kuti pamenepo chaka chinochi sizikukhala motero. And this is because of the deliberate policies under the Mutharika administration. Now, this is not politics, sindali chabe. It is about the deliberate policies zimene boma likukhazikitsa. Dzikoli la Malawi likhoza kupita pasogolo zikutengera ni ma choices amene atsogoleri athu akupanga. So we can see here the choices that the Mutharika administration have made to make sure that nkhani ya chakudya, nkhani ya chimanga isamakhaleso nkhani yomachita kumenyera anayi, isamakhale nkhani mpaka na yankhondo, ndalama zonse za salary zimene anthu akulandira kumakathera kumeneko kuchimangako. Imene ndi point yanga yachiwiri imene tikutchula kuti cost of living. Cost of living kutanthauza mlingo kuti kodi amalawi akuphinjika motani, umoyo ukhala wovuta motani. So when we compare 2020 kuchokera chaka cha 2020 to 2025, the cost of living was shooting very high. Bungwe limene limawerengesera so the cost of living timanena kuti Center for Social Concern ali kulilongwe amagwirizana so ndi National Statistics Office zinafika nopo kuti banja la anthu 5 pakhomo pamene pamakhala anthu 5
ngati ndalama imene amapeza pa mwezi ndiyosachepera 700,000 kwacha ndiye kuti iwo umoyo wawo okhala wovuta. So the cost of living mmene timafika chaka cha 2025 inaliyo kuti banja la anthu 5 anena kuti azikhala ndi ndalama yokwanira 800,000 kwacha akhati amakhala kuno ku Blantyre, mwina akhati amakhala ku Lilongwe mwina chama inde 800,000 yomweyo mwina ma 700,000 akakhala kuti amakhala m'madera enanso mwina mpaka na 900,000 kwacha. So chifukwano chakutsika kwa inflation ndiye kuti so cost of living nayonso yayamba kutsika. Zikutanthauza kuti ndalama zimene anthu akupeza pamwezi ndi pamwezi ziziyambano kumagula katundu ochulukirapo poyerekeza ndi ndalama yomweyo imene munthu amatha kupeza pamwezi ndi pamwezi imagula zinthu zochepa kwambiri mu ulamuliro wapita uja 2020 to 2025. Ndi zimene zikutanthauza pa cost of living. Mene ndikutere ndimafuna so panga emphasize kuti it doesn't mean kuti cost of living yo ilino pabwino. Sizikutanthauza kuti kumbali ya chumacho ndiye kuti zinthu zalongosoka no ayi. The point is that the government needs to continue doing better. Boma likuyenera kuti lipitilirebe kukonza zinthuzi ndi kuti umoyo wa Malawi kumbali ya zachuma ufikebe pabwino. Mbali ya chitatu pamene ndikumalizitsa ndiyo khuzana ndi mtengo wa fertilizer komanso mafuta. Zinthu zimene fertilizer, fuel, food zikuyikidwa mu zinthu zimene zikutchedwa kuti the 4 F's. Ma F okwanira anayi: food, fertilizer, fuel komanso forex. Mtengo wa fertilizer muzaka 5 zapitazo unayambanso kutumphuka kwambiri. There was a skyrocketing, chizungu chake timatero, skyrocketing in the rise of the price of fertilizer, such that even now as we speak a bag of fertilizer is over 160,000 kwacha. Kwa ugulitsa ena mpaka imafika 170,000 kwacha. Izi ndizosathandiza kumbali ya ulimi. And this has happened mainly muzochitika za ulendo umene kuchoka pa 2020 mpaka na 2025. Mtengo wa fuel tunena pano 6,700 kwacha per liter. Last week watsika. Ndiye mafuna ndilongosole pamenepo. Kutsika kumeneko kukutanthauza kuti boma laika ndondomeko zapaderadera zoonetsetsa kuti mtengo wa mafuta ngati kunja kumene timagulako wayamba kutsika kunonso ku Malawi uzitsika. Ndondomeko imene imatchedwa kuti APM ameneyo sikutanthauza Arthur Peter Mutharika zangofanana, koma ikutanthauza automatic fuel pricing mechanism. Automatic pricing mechanism, APM. Komanso zikugwirizana ndi ndondomeko ina yotchedwa price stabilization fund. Thumba lapadera limene limati inu ndine mukamagula petrol pa filling station pa 1 liter iliyonse kumakhala ngati kamsonkho, kumakhala misonkho ingapo imene matoleredwa. Umodzi wa iwo ndi price stabilization fund levy, kuti munthawi imene mtengo wa mafuta ukukwera pa dziko lapansi boma likhoza kutapa kumene kuja ndi kukathandizira kutchinjiriza kuti Amalawi asagule fuel mafuta amene waja pa mtengo wokwera. Ndi zomwe zachitika ndi mtengo wa diesel. Chifukwa mtengo wa diesel la sabata lapitali mtengo wa diesel unakweranso kwambiri, kotero kuti boma lipanira kuti likweze mtengo wa diesel. Koma kupyolera ku Malawi Energy Regulatory Authority kumera mtengo wa diesel ausiyabe pomwe paja, chifukwa chokuti atenga ndalama zimene zayambano kupezeka ku price stabilization fund kukathandizira kukatchinjiriza kumene kujako. Thumba limene lila PSF, price stabilization fund, analitetsa mu ulamuliro wapita uja, kotero kuti ndalama sizimatoleredwayi. And so pano zimene zamba kulongosoka. Pempho lathu lingokhala lokuti, and I think ndi apemphe akambanje ndi onse a civil society, kuti tiyeni tipange monitor kuti boma pamene likukhazikitsa mitengo ya mafuta munjira ya APM, ya automatic pricing mechanism, ngati kunjako mtengo wa mafuta ukutsika, kunonso ku Malawi mtengo wa mafuta uzitani uzitsika ndithu.
zisamangokomera kumangokweza kokhayi komanso nthawi yotsika uzitsika ndipo nkhondo yako Irani ikazatha ndi pemphero lathu kuti nkhondo imene izathe ikazatha mtengo wa mafuta ukwena kuti uzatsike ndithu. Point yanga yomaliza ndi yokhudzana ndi ngongole limene dziko la Malawi lili nalo mu zaka 5 zimene tuchokera mozi 2020 to 2025 public debt was rising very fast, too fast, to the extent that the Malawi economy was bleeding. Ngongole ya dziko la Malawi imakwera kwambiri mowirikiza. Boma limayendetsedwa ndi ngongole. Boma lapita lija limakongola kwambiri ndalama. Makamaka zokongola mkati mwa dziko muno timati domestic debt. To the extent that by 2025, December 2025, chingongole chinakula kwambiri kufika pa 24 trillion kwacha. Kapena kuti 91% ya gross domestic product GDP. Kutanthauza kuti chuma chonse chimene tinacho mu dziko muno timachula kuti GDP. Katundu yense amene tili nayo kapena kuti kulemera kwa dziko la Malawi kumene tili nako ndiye gross domestic product. Katundu amene tikamutulutsa kumika pa mlingo zimapezeka kuti tikhoza kumtenga katundu yense uja ndi kumugulitsa kuti tikangobweza ngongole. Nkutsalako ndi 10% yokha ya chuma chathu cha dziko la Malawi nkumati chimenecho ndiye chuma chathu. Imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni. But as we speak right now, our analysis kafuka ununi wathu akusonyezana kuti ngongole imeneyi yambano kupangidwa manage bwino. Boma sili kukongolanso kwambiri kupyolera mu njira ya domestic borrowing imene amakakongola lachiwiri lililonse ku Reserve Bank. Ena mwina sili madziwa akambanje komanso asogolere muli apa mudziwe kuti boma limakakongola ku Reserve Bank lachiwiri lililonse kumakhala nsika obwerekesa ndalama. Ndiye mu zaka 5 zapita zija amawirikiza kwambiri kupita pa nsika umene okabwereka ngongole. So right now as we speak mchitidwe oterewu wayamba kuchepetsedwa ncholinga chokuti ngongole imeneyi isakwere. Maulendo a president nkhani ya kusamala chuma cha dziko lino zimapezeka kuti mzaka 5 zapitazi a president amaenda kwambiri, too much foreign travel. So the former president Dr. Lazarus Chakwera anaenda maulendo opitilira 6 over 65 trips mu ulamuliro wao between 2020 and 2025. Mu miezi 7 yokha President Professor Thabita Mutharika panopa walamulira miezi 7 imeneyi. Koma miezi 7 imeneyi apart from two private trips only, 2 private trips osakuzana ndi boma komano President Mutharika sanaende kwayi. Izi kutanthauza kuti chuma cha dziko linoli chimene chipaonongeka president akamaenda kwambiri chisamalika chifukwa kumene kuja kumakaonongeka madollars ambiri, nthawi zinaso kutenga anthu ena ngati mafumu amipingo zosakuzana ndi maulendo amenewa. So we can say kuti there is progress in terms of kusamalira chuma cha dziko lino pochepetsa maulendo a president. Kwa pano mundilole kuti ndilekezere pomwepa. It is our hope that trajectory imeneyi kapena chidwi chimene chichosamalira chuma cha dzikochi chikapitilira ndipo boma tikulipempha kuti should continue on this path towards economic recovery, ndiye kuti umphawi ukhonza kutha, achinyamata akhoza kupamba kupeza mwayi wa ntchito, azimayi mwina ngongole za mabizinesi zindizana zoterozo mwayi umenewu ukhoza kumapezeka. Koma tikamatero tisapange politicize zinthu. Analongosola akambanje ndimafuna ndigwirizane nanu kuti zimene zachitika dzulo ku Lilongwe zokuti mpaka na tear gas zimene zija sizabwino yayi. Ndiye tinaona achipani cha Malawi Congress Party akutenga anthu awo kuti azipitanso paja pokayala nkhata mopanda ndondomeko. Chifukwa mwambo umene uja Kamuzu Day ndi tsiku la dziko lonse. It's a national public holiday. It is a national day. Osati kuti chipani chimozi ndiye chitengerepo mpata kufuna kulowesapo mwina ndale zimenezo sizabwino. Komanso zama body parts izi zomanamiza anthu kuti kuchitika anthu ena kumapeza kuti maliseche yawo asowa zimene zochitika kunsanje zimenezi sizabwino. Athokoze kwambiri a polisi. Naonanso kwambiri ku polisiko a Deputy Inspector General
okana achita kupita kumene kuja I think amati a commissioner Noel Kaira ngati sindikulakwisa gwira ntchito yonesa kuti zimene zisapilirire zithandizira ndithu chifukwa chuma cha dziko chikamapita pasogolo kakhalidwenso kanthu kamene akuti kazikhala kabwino osati zina zimene tinazionazi. Zikomo kwambiri pepani chifukwa ndatengapo nthawi yonjezera. Zikomo kwambiri comrade Bamusi ndi kutsindika kumeneko. Chifukwa chake timafuna kuti kawiri tikakhala ndi zokambirana ngati izi mudzitunikira ku nkhani yokhuzana ndi chuma kodi inflation ndi chani, chifukwa anthu kunjako akumanamizidwa ndi anthu ena osayang'ana ma examples onse amene mukutaniwa mukufotokoza apawa. Munthawi ino kwa nthawi yochepa tiyesetsa kuti aliyense ayankhule utsogolo kuno ndiwapatse Madamu Aida Mazinga comrade amene ali pano ngati kuyimira Human Rights Ambassadors komanso akuyimira azimayi onse dziko la Malawi kuti nawonso ayikepo mulomo. 2 minutes comrade. Zikomo kwambiri. Ineyo monga nzimayi ndati ndikhoza kutsimikizira panopo kuti azimayi takumana ndi mavuto ambiri mulamuliro wathawu kuyambira 2020 kufikira 2025. Azimayi takumana ndi mavuto ambiri, kukwera kwa zinthu, kupita kunsika lero ukapeza katundu wakwera, kupita mmawa katundu wakwera, zomwe zimatipatsa chipinjo kwambiri kuti tiyendetse mabanja athu. Komanso panopo tithokoze a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika kudzera mwa anduna azaulimi. Panopo ndikutsimikiza ineyo kuti mitengo ya zinthu yatsika kwenikweni. Chimanga chinali pa 100,000 kwacha, pano thumba la chimanga lili pa 30,000, enanso nkhale 20,000 kwacha. Izi zizapangisa miyoyo ya azimayi ambiri kukhala yopepuka, kupanga rani mabanja athu ngakhale ana athu. Mabanja amavuta mulamuliro umenewu, zimapezeka kuti azibambo amatithawa mmakomomo, kuthawa ma responsibility. Tsiku lilonse tukanena nkhani ya zakudya, tukapereka budget yomwe bambo amakanika kuti kodi ndalama zimenezi ndizitenga kuti. Zotsatira zake nzibambo amathawa, azibambo ena mpaka amafikira pozipha chifukwa cha depression, ma stress, akatenga kuti chithandizo. Koma boma ilili tikuona kuti akutiganizira kwambiri. Chimenechi tikuthokoza boma, amve kuthokoza kwathu kuchokera pansi pa mtima kuti zimenezi tikuthokoza. Komanso ngati azimayi tikufuna ndale zobweretsa mayankho osakhala zoopsezana kapena kusokonezana. Tikufuna azimayi apangidwe empower, azimayi ambiri tipatsidwe mwayi wa ngongole, titenge ngongole kuti tikathe kupanga ma business ang'ono ndi kusamalira mabanja athu. Zonsezi zitheka kupyolera mu boma limene lili. Tili ndi chikhulupiriro, tili ndi masomphenya kuti komwe tikupitako ngakhale panopo zinthu sizinayambe kulongosoka bwinobwino, koma masomphenya akuoneka kuti zinthu kutsogoloku zisintha. Zikomo kwambiri. Well, ndimafuna ndinene chonchi makamaka potengera ife achinyamata kwakukulukulu ndithokoze kwambiri anthu amene akuchiyendesa chinthu chimene chimanena kuti chi-economy chimenechi, chifukwa chapangitsa kunena kuti ife achinyamata panopa tikhale okhazikika kwambiri m'maganizo, chifukwa zimaonetsa ngati kunena kuti chi-economy chimenechi chimatiphinja kwambiri, chimatipatsa mwinake matenda a mu ubongo kuti mwinake timatha kumaganiza zinthu zimene zinali zosayenera kuti tingamaganize ayi. Pa icho ndithokoze kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika makamaka kudzera ku nduna wawo wa zachuma amwanamveka kuti zinthu zikuoneka kuti zili bwino kwambiri, tiyamikire pamenepo. Ife achinyamata kwambiri tikuona kunena kuti pamene zinthu zikuyenda bwino kwambiri kudzera mu economy imeneyi, makamaka zimene afotokozera mavuto pamusi potanthauzira bwinobwino zimene zonse ndi zomwe tikuziona ife achinyamata pano. Tisanene mobisa yayi kuti no panopa mabanja ayamba kubwerera pomwe ndikale lija muzaka zapita zija mabanja amenewa amakhala kuti chinali chipinjo kwambiri, chifukwa ukaganizira thumba la chimanga mtengo wake 100 chakuti ndi ana ndikuti 2 weeks chathapo kale
ukayambenso kusaka ndalama yambiri ngati imene 100 chakuti imene inali ndalama yakuti bwezo kumapangira chitukuko kumatha kugula mwinake timasabufa pa nyumba kuti pa nyumbaso pazikhala mwina mwakenso tizinthu tina tapamwamba kumano sizimachitika motero. Panopa tikuona kuti kusintha kwa zinthu kumeneko kwa miyezi yokhayi ya 7 zinthu zimene zizi zayamba kutiyendera bwino ife achinyamata kuona kuti tayamba kubwezeresa timaskirini tomwe tinatha kugulitsa tizoyimba panopa timangoti tikakhala nyumba kumangolongolozana chifukwa chokuti kenakake kuti kazigwa mkutumu sikamapezeka yayi. Pa ichi tikutha kuthokoza kwambiri kunena kuti amene agwira chinthu chimene chotchedwa economy mu boma limeneli asabwerere pambuyo kumano palingana ndi kuti nobe amanena kuti pamaliro salepherabe kudya yayi kuphiri kuyatsa moto. Tithabe kunena kuti pamene zinthu zikukomera choncho ife achinyamata timatha kuonano kunena kuti pamenenso ife kunsika tikupita kumakatha kuoda geni yathu panopa tikumatha kuoda kachinthu kamene timatha kuoda mwinake mwachitsanzo titha kupereka kunena kuti timatha kuoda 10,000 kuti tikagulise 2,000. Zinthu zimene zonse panopa zikuchitika ndithu tikumati timaona kuti ka profit ndi yako zina zilipoteropo tikuona kuti zinthu zili bwino kwambiri zikupita chitsogolo kumanope ndionena kunena kuti kuti zinthu zikomerere ngongole imene ibe imene mwayika kale aboma kuti zinthu zikhalire bwino. Ife tingopempha kunena kuti pangani mwadongosolo lanu ife tilonyadira pa zimene mwayamba kale eni ngongole imeneyi tikupempha kunena kuti mwinake titukulirenso mabizinesi athu amene ayamba kale kuchita bwino. Zikomo kwambiri.